kwv tij sawv daws na yom, txhua txhua tus thiab. Hnub no kuj yog tuaj mus noj tus dab laug Tshoob na. Peb tuaj mus noj tus dab laug Tshoob peb coob kawg nkaus li kwv tij na. Peb tuaj yog 40 leej nkaus na, thaum peb tuaj mus noj rau Tshoob, noj rau kheem Xais Xus Npus na yom, tom peb Hmoob hu tias Moos Cab na. Peb tuaj mus coob kawg nkaus li qhov nej pom na. Ib co tseem nyob pem tsheb pem tsis tau tuaj tas thiab na yom. Muab suav los peb muaj 40 leej pem, coob tshaj plaws na, noj Tshoob thib no na. Txhia thib mas kuj yog tsawg tab thib no ces coob tshaj plaws kwv tij, tuaj noj su nyob rau tom Moos Oo na, peb Hmoob tias Moos Oo tab sis Nplog tias Moos Ob. Cov no ib tug dej na, dej no los kuj tias dej liab na. Dej no yeej ib txwm liab zoo no qhov nej pom na. Dej no ntshiab ntshiab xwb tab sis koj nyob deb ntsia ces nws liab liab li no na, ces lawv hu ua dej liab. Peb tuaj noj su qhov no tshuav li uas ib pliag thiab ntawd, tsis txog ib xuab moos ces peb mus txog chaw noj tshoob ne, txog tsev tshoob thiab. Tij sawv daws los nrog peb noj su na. Coob tas tas, noj tshoob thib no, tab tom txhoov qaib noj su li qhov nej pom na. Soj qab saib ntxiv na. Npaj noj su rau qhov chaw no. Tab tom los txhoov qaib pawg lug. Lom zem kawg nkaus ne, noj tshoob li no. Ntev ntev muaj ib zaug xwb noj ib rooj tshoob loj kawg nkaus thiab. Lom zem tiag tiag, 40 leej tuaj noj tshoob. Lom zem tsis tshaj peb li na kwv tij na. Txoj kev no ncho pa kawg nkaus thiab. Leej twg tau pom los pab tiv tam thiab pab nias like rau kuv thiab. Hnub twg ib pliag peb mus txuas ntxiv kuv thaij qhov ncho ncho pa pub tso rau nej saib thiab yom, rau peb sawv daws tau saib thiab. Qhov ntawd qhov ncho ncho pa thiab lom zem kawg nkaus na. Noj mov ces noj ceev thiab na. Noj, nrog peb noj mov, noj mov zom pes zaws qhov nej pom no. Tsis cog qab los noj mov na, noj mov ua ke. Noj mov ua ke yom, noj mov na. Noj su ne. Ntxim qab kawg nkaus na. Tsis yog mov nplaum no, yog mov txua ces noj nyuaj. Mov tiag, coob noj lom zem kawg nkaus. Coob kawg. 40 leej noj tshoob lom zem tshaj plaws rooj no. Rooj no rooj poj niam, rooj poj niam thiab. Nrau vauv no pem no. Noj mov tau lom zem tshaj plaws, pem lug. Coob tsis muaj diav txhua ces nyias xuas nyias rab diav. Los ze tag kev. Noj mov coob kawg. Rooj poj niam. Ntxim thij na. Tua tsis tas ha. Noj tshoob coob no mas tsawg tsawg zaum. Yav tas los tsis noj txog coob mus no, thiab no thiaj noj tshoob coob leej na. Poj niam kuv noj qab kawg nkaus thiab. No tiag ne.